Se kaunti ya Nyamira niko bona baraia bakoro gose abakansula wetani 50 baumira na senka yoyo kuriye kirugo kibo governor se kaunti ya Nyamira Ben Momanyi oyobono baenekia bateba bagucha komwa maguru na kwenekia obeiro mu governor bwe kaunti eyo mulikito Brian Sagini Isena na watorobotirwa senchira yoboime Gwetania abakabeire abakansura 50 no mwase county ya Nyamira litkolya lero nigo basangererekana asenga yo mujumbe oborabu uyuboigo chikirego cha kuligekero kyo governor county ya Nyamira omoske Ben Momanyi abobono asabara ya ubali ya ire yo kumubwatesya Ben aseganga ya yokora county ya Nyamira former councillors bonse busy ba batoka etoko sabato ba muna leo tu atokirega Ben Momanyi tumo support tarehe 9 mwezi wa 8 kale gavana itusambiri ya mambia oinere tumaitumura yura kama maendro Nyamira twamanyire kuungana abakansula ba Nyamira ngima na stakeholders ba Nyamira ngima twajira soyo minto mwesimiwa Ben Momanyi omanyire kutwaligania omwako yo tolenere unyo kwa unyo baketa likikianda mambia Ben Momanyi ale gavana ya Nyamira timiwa Ben Momanyi ekarogi atigaire bosa ansegas mara moja alia sole asimio ya umoja no mogaka papa Raila na otoko babwatsi mono cia serikali ya nene na serikali ya county twatebire nyuma yo mweshima Ben Momanyi nere bunyuira abakansula abakoro omonto bwata amayanda obwata amabera nere tokopakia omwako oyo twachakire bwechikura is our next governor iko twachakire bid tokolegasi obotukono magaso gwika Ben obeire e governor pero twachakire campaign ya Momanyi botuko na mubaso kweka toya kore tutaikwegosa ane kweka tutabokirite ngiri abakansela ba minto ekero baigwete nga Ben obatakire nigo bachakwa ufucho we are more than 60 abakansela boka stakeholders na baro bara kwa wingi igorende today ene endorsement twakorire naki bono mugabana tubwate rigwe rigwaro Ben Momanyi chinga kyechecho nigo abakansera boboigo bamocha serikali yabono ye county eyo inse yo baraibwaye omoske Amos Nyalibo anene mono asobotumekyo bobwe nibo ye county naboigo bokurumi asebirengo byonsi neno ondwete township oburayiboro na bwararire chitoro bono tutagete konyora omuntu gujukutabura county yetu wachumura abarororo gakitari bobe n'abaminto bare na inu murocha so bworo bore murocha se mwa sinyiro kokora no tie karugisieri oyo gokora akore omugabana orororo okoro kwa Amos Nyalibo okorire gasiembe weterase buna so bisiga matuka make ororekanire buna burugira abakorie gasi be serikali Nyamira ne county enyene yetrenerete etari koro kwemanwa ire namba yaye manyire Kenya ngima obora iboro ndiko bora yobobe Ben nigo agokera egetambo kero kyabara yabwo gochika kumubwatesya na gochenche obora ibwe county eyo etekoreri bageri ngakera bagambe baito bali babeto bisi cancer jito lyarengo bisi tutarachaka bali abakoro bakirega gunkwanirero ando maite kisemi ojikurwa sabaga kabunaba nabangina bunaba lero bachaga bonse unsabera naende gontevinga ngende busyo babe tayari kumbwatsi Ingo reporter ya Ndizi TV kurwa ebunge ya Borabwase county ya Nyamira Brian Sagini Isena.